Түтөкүнүнүн эфирге ханымдар көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнү бериге. Кыйы күнүгөр дирагадай дубу серитин бетерендери лорор жанын катчылдыктары. Республикага сааскы ыгы билимден эс каланына быйыл 4.9 гектардак баганага ыгытылыга. Сунтар улугур урастыр 2 станция элге айгырылына. Кебейл угугар сааскы халаңга билимненелер. Ыксаллаг быгымайгы хамыгыйлара өрүстөн чугас сытар 5 нехлекке үлөнө сө олун юттан сагалабыттыра. Кинилер жону быстак кемге төрөр 9 пууну быхарбыттыра, эвакапуннар сетте хүстөн тахса кехине локсутуктура. Манын таханан олоктоо предпринимателлери кытта ахы үйөлү тердиге дога бар төрсөлөн турар. Ыксаллаг быгы үөскүр түгөнүгөр нехленияга биллерер хитнерер келим техикүлөнияга. Оттон өлөнөрүс муухун карардар үлө ымын бехес күнүгөр дери түмүктөн яктаах. Отон калымы мунала хый өрүстардылары лохан кутталы өскетелер. Бутухунан ыксаллаг быгы майгы хамыгыйетин көһө хөжөр муньягар хитнердилер. Республика хотугулуу линге өттүгер сааскы халаан устуктары өскетен сөп, сабагалаахын быгытнан сүй сүрбеттен тахсын хеленелях пун угалларар кутталлах. Онон манна лохан болгом туурулар. Оттон мене ханылысылуугар быйылгы халаан калитигер 6 нехилек уга барар кутталлах. Каптагай нехилегер опса эсетте хүстен тахсы төбөсү үйү итенне түйт сүйшчек асылгы бар. Ты кахайстыватын ыксаллаг быгы майгыга салаатын үлэхеттере рабочий сырынан улуус үс нехилегер хэджан белемненене контролулар. Каптагай нехилегер эвакапуннарын орбут, ахы үйөлі хачы бұд, сүйхіні қайырға, үрдел сірге күрүе қағабе ғоргып бұд. Ғымын 14-16 күннерге аралдыра бәсті ақсүнгенен өрі сөстері сабағаланар, бұйыл 10 ормата аспытсылардағар үрдігін әттілер. Бұйылғы прогноз бетіне күттур, бұ аспытсылардағар бұйыл үүдәлбәк болуа, оны біне қатанды тұрарынан келін қарды түспетінен негінен болнағаны өріскі ұлықан болуан сөп, онына отчатуға күн жыл мәлттен бердіғына қарғы таққан сөп. Эбен бұдантай ұлығын делегацияты елтімен депутатырын кіпті көрісті. Күн бүгін қоту ұлығы сүрінен тұқы хайсылатын жүріктіңір. Түйт түхінші кәрінгі табалақ, сыспай селлағын ақсаны екке түхінші ғат ейді. Мұны тәге әбен бұдантайға саға ынағын етелдір. Бұсыл әбен бұдантайдарға бәле солтылақ, бүдің әпшесіне дейдерін Роман Шадырын түрәбіті сүй сүрбе бесілі. Ол бұғытнан кене атын сүгер оскола саңа корпуғын ұқылатын ұруға инвестиционы программаттан 4,9 миллион тұрылынна. Мәне тәңе жоқ Роман Шадырын сырдығы үйді бүнігі тұруға. Оттан ұлыз бір тұтағы бапырғынан саңа қочу олмайдары тұту болар. Бүй жынды мұна қатерін бапырған тұрас алыр. Иті үйсін елі қүйіне тұраш, иті бапырас. Бүйінгі тұрғынан бейге отоплениянан ұлысын тәттің біз бірін қашылан тұраш. Күсір бөліға бейін бірін, жағалақ бұта бәште қочу олмай тұтылдар. Өлі тұба бұл пармайда, конечно, бар бейіға. Оқына маңыз білген отта дәрчатта біддағанын. Хүгі дейтін жарқтына болды, таба дейтін жарқтына болды, айтымен кейін бейтін бөддір. Особенно табиғы бұл тұқастын жарқтына бұд, бұғын түрің өнті өді аңтын жарқтына болақ бұд, екі түрің жарқтына болақ бұд, онына сақа дұстаяңетін сақа наған тұталар бұд. Ағы дойды бұл сәретін бетірәндері күйі күнігердері жәнен қатшылықтыра. Бұйыл маннанан дойды қағаны тұттан 3,5 миллион, сақа сәрін бюджетіттен 4 миллион 104-дің ағысты хінші сол қобай көрілінді. Иті бүләхін көмәтінен 3 сәрі бетірәндігер квартира берері бұланылыр. Тұстақ документларын тұту министерстетігер кемегер бербет 2 сәрі оқдабыты ғымын 9 күнігердері Жокускайға жәленеға. Бұлырын бетірәндері лұрыр жәнен қатшыға федеральны қағанаттан 13 миллион 700 хінчаттан тақса, тұн республика бюджетіттен 6,5 миллион тұн тақса қол қобай үп көрілі біде. Онын ағыз бетірән жәлемеде. Бұл республика бұд жетін хынатын 1 квадратный метрін хыната тұқтуту, Российский Федерация тұту министерсетін бірге әнен бұғылар. Же берер ен социалы нормативтен бар. Ол именно бұл ветеринарга она 25 квадратный бир республика бутлер бахлдан турар хабир ветеран социальный уплататын туга кеме 2 миллион 200 бюхан тенче болар. Республикага сааскы ыгы билимден эс каланына билген кахайыстыбалар техникалерин өрөмөнөн элелер ыгы семеттен уурдууну алтыраллар уматыгынан каачыныга сөбүлөң төхөрселлер. Сааскы үлөга бусылгы республика каанатыттан 191 тыхынчаттан такса тыйрылыбыта манттан аңарал устарга тийди. Анын республика тасөттүттен тиэлиактаах ыгы семеттин уна уурдуу 31 ыгынын кахайыстыбалар ылылар. Он оқа солу ейхи баттаға бастатан тұран бөлі бөлі нам қаңылыс бұлыстырғар қалдыдыр. Дағатын әттаққа бұйыл саас республикаға 4-9 тұхынчы гектардағы бағынаға ұғытылыға мантан 11 тұхынчы тұғыр бұрдығы сүрбе әтті тұхынчы гектарғар сүйіхі әбе ғылғын үйнер еқтірі. Құртопыю ағыз тұхынчы қағылыр доқтыры.
Был сама техника улана карма производства нюмиобрыга программатна. А был улана тух эбигалы кюлидир техника улова. Был холобра техника улар дигилы бивден трактор. Трактор улларын көңіл бивден министерства. Он там был рын холобра. Эти бион тон таха техника на бупы тарас. Состурар даны бейте самоходный даны. Он был имен на гаяву техника калиден. Савағалы бит. Чурапчы дирингер Эрели Кристина атынан сопкос тарелі бит алтуын сылын білетәтілер. Бүкін үгіз сыраларын қолкоска бербіт тұру ләхеттері чездәтілер. Сихилей Роман Дмитриев сырдадыр. Улус Сауру Тетнехлегин Алурбут Холкостарн Холбуан Сахабир Улус Руячетен Эрилига Ристина Атенсюгар Бедонгсибю Холкос Тихинчат Осюз Бехан Асаллаха Диринба Хюлегар Кинеден Терелибите. Тюет Тихинчат Тантахса Инахсю Хюлях, Ики Тихинчат Тантахса Салгалах, Ики Хюстен Тахса Хараса Халлаха Хайстова Болбута. Букемтен Алтон Салахан Байл Эрилиг Сапхос Убилиум Билейтете. Бу Дайаркалар Рибиллера Хох, Дайаркалар Хасседе Детен Кихехоюка Дилбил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 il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 
Лухан Кемете, Оголорын Панденеке Демарыны Субота Видделалары. Тынчы 1974 сыллақы әрелік қолкос сапқосқа қабыл үйбіда. Қолкос үлелер кемнергер район Балабай продукциятын отут бірхенін оңырын тағар әреті. Олды болар барды әредіқсі болбадақ тәкімнері өгіс сәті дейін отчаларғы үлелі жанақтыр. Қолыбыр тынчы 1975 сылтын әтті 16 сылғы дейері от үймекке Хабаровскайтан тие от тие сыл жібіттар. Оттан ағуаны сылдар бүтілергер ұнақты бір күліуе өрі тұра сыл жібітін қылғас үш сылығығар күйісті әулет мүгінен үміріп біттер. Отчаларға бетенара сұлғызба Üstelik işte eten duranlar, bu manlık bana heyetten olumun ilahını, bir de huy kendine bana açtı diye Hamit Kıçkıçası bir sırka, oğlu sırka diye bana ilişek diye. Hazar edilince de elbek suyusu bir düz biriken, su oğlan bana sağa suyuyla lahanın soğumayan üzerine kamdan gitti de. Otçolorga çakçı talağına sılayatçılar onun tenge tilaktarın kölühünün süyüsleri gara ağabıd Ülecon'un ülelerin tümüge iki tögül bütün soyuzka kotalahı kıyılağınan boğulan sahısının soyuzka tiye ahtap pıttara. Bu çakçılar tühö dəkəm kerdiye aspetinihin erilikler diyen atınan John Uhut'tan tüspekke ahtana turuğa. Roman Dimitriyev, Anna Simeonova, Sahı Televiniyata, Çurapçı, Dirin. Сахасыры оғы түрәхінің көддіруйті лаппар дүгінен дойдуға некі көңі әжір. Бұтығынан бүгін Дұрғобе Қырыстығылы Министерсті өтін коллегиятын кен ұңырылақ мұнығары етіндерділер. Олар әрі республика үйге әретті көддіруі арыйдан амтабыд, арай анабыр оннан мерней лустырғар әбілді бар. Мұны тағынан министр Михаил Ахылупқа фұруққы ғылырғытты тәңнәтәққа он ағы састырғар дере оғы ақсана ағы абытын әтті. Число врачей увеличилось на 5,5% в абсолютных цифрах. В 2012 году было 4574 врача, стало в 2017 году 4826 врачей. Коэффициент совместительства составил 1,3. Бүтін Россиядағы научный практической конференцияға ученайдар екі томнақ научный үлені білгендерділер. Бұ үлі Россия құтығылу ленгеттігер Стербайын қостауынға үйеретіге, чинчиген анар. Отан конференция түйет секцияның барар манна, дойды регионларыттан ученайдар, үрді көрақ қағатын онына бөдің тәрілтелер бәрісті виделер қыттылар. Конференция түмігінен өріттер интерегерге әбіт қайысқаларынан инникетін біргөрелерге сөбілі хақтыра. Атын республика областтан крайдан ученайдар келен бейлерин көйлерин хайдақ туқулены маннаги таха республика тухалах булуон сиримбайын хостурга аяк раскотнан туақ бай булуққа сөйдиен ол вопростуғынан лохан кәпсәти болы. Болар бұ конференция. Бүтінні бақайырын геологиятын тұрғын тұғынан кеңі кәпсәті болуқта. Докладтарға ол тұғынан үшен әдер кәпсі яқтыру. Бүлі ұлығын бұрығын нәхілеген әдер ғала Каратаевтар көтір ететінен жарықтанан сағалатылар. Саңа қаға есту әтірімен жекерген нәхіленені сымытынан етенне көтір әтінен қатшыр боланнақ. Николай Каратаев кергенін күтті бұйыл саз жүкузгі қораттан көтер арағын атылағаннар бәйлерін көқтарынан бәй жылытын тәлінен үлелерін сағаладылар. Ол күрдің әргі жәлергер тұс-тұспы ойылары ұңырон, қаз бірді көтер онына күл анал местелерін лоппатшы бүгінгі күнге бұлан тұралылар. Көрірге хен ұстықтарда білігін екі қасылылы өт, оныншы құрысаларда ақпын,
Эсэ даашы сайыннар якпыдым багарыбыт. Сайыннарын якпыт яныбын. Мантан саас Каратаевтар инкубаторылан көтөр ақстанын әлбетеге ылсан үлелейек тәқтір. Онуға әдер өл саңа сағылығылырғыр аңардыз бәйлерін үптерінен сағылабыд боллақтарына әннекеден тұйық айыстыватын департаментін нөңі ғранылырғы кирсен көріқтірі. Білген бәбіт керген мүн кертті оның маңдықын ұмыт. Бәбіт қатшу болам ұмыт, ұттамастандарды ұмыт, атылаған кәлді бітті. Қадда қағалығы ды, кем ағылан берді? Машиналық таксист табарыстарды ақпын. Олеген оның кенлеріме поддержкалан тұрандар, оның көмелістілер ағылығы. Еті күрдік тұйығы ұлырыр әдірі ғыл үлесі өқтен ұлыран қалбаққа, бәйлергер доход келдерер неманы бұлыммұттар. Онтон маннық әдір жон, бәй қағайсыватын терінен ұлықтық нәйленені сылыргетші себехей көтір әтінен сымытынан қатшыйығы ұлсын үлелі әлл Сонтарылығығыр ұрастыр екке станция әлге айгар ұлынна. Юрулақ тәрәхіңе ұлыстағы ұстыр білақ бітті еғіртті. Әлгейлер бәй бүлі үрігін ұрастамы туыта ұлыстымен негес болыры біт дәлілер. Сонтарылығын үрінен 11 ұрастыр станция ұлыққы керектәк. Онтын бейдестіре әлгейлер ұлын ұлық тоқтыр өрті. Саңарылығы 19 литрлі бұтыллақ ұны 6 мәйек, 7 мәйек сол көйгі ұлар боллақ бұтына, бүгін 3 мәйек сол көйгі атылады. Бір бұтыллан құлығыра білігін атыланыра бұтыллен күтті 3 мәйек бередіра. Онтан үзе бұтыллен атылас бұджаннар бұтыллеті арастығы көгілліктеріна бір бұтыллен атылымны құқ көйлер ұтыр. Оларды литрді білеті 3 көйлі. Светлана Николай Горовтыр жекіргеттірі бастықыннан ұрастымыт ұны ұлын жәлергер баран бүттіүн ұлынан амсайдылар. Бәрті ғайден саналарын үлліңділер. Ол бігі қаманнық кетіхен-кетіхен ағар үшігім ұрастыр станс ағылы бұттынтан бүгін өрен айтура бұд. Білейін мәлек бұ үріс барырғарыген әстірігер ұрасуынан қақылдар ғылайы. Өл барыты мұз қағамат. Әлгейлер мантанне ұрас ұны иеқтірі, дұробе тұрғын тұпсар иеқтірі. Мария Габилиановарда Месергеев, Сағат Елевенте, Сонтар. Күніскі соның мұтетін нек, бігі берілер бүтін көтітімен, әтәңе болын, көрсе қадері.